On reprend. Basango na banyango mpesa na ngondedi ebiama bwama. Kakolongo nlasu na ngisi nya wuki tɛ la nɔngɔ boja ó jɛnɛ lekóŋ lá mbongo dikalo ti tobotobo ó póndá asu nyé ɓoló dí ɓélɛ́nɔ̄ ná tɛ́mɛ́ iyɔ́. Tɛ́mɛ́ iyɔ́ ó ɓwǎm ɓwá jabwɛlɛdi mbámbɛ́ na ɓosɛ́dí ɓwásu. Tɛ́mɛ́ iyɔ́ ó ɓwǎm ɓwá pumbwɛlɛ mbóa ásū nyá sáwá ní teŋa-teŋanɛɛ́ mimbú o ekwálé. E isɔ́ɔ́ntanɛ ná laŋgámɛ́n ndé óɓɛ́ ɓaɓɛ́nɛdi ɓá pii ndé sé tɔ ɓakomb ɓá byala. Eá mutu na sese yɛ́sɛ̄ dí kusínɔ̄ ná ekombo ásū íɓɛ́ ndé yénɔ̄. Ó díjaŋga ndé mú ná sáwá tɛ́ áŋgámɛ́nɔ́ yaŋa jómbuɛ́ tɛ́ búka tɛ́ ó ná mbóa ásū é timba ekanjé é tánɔ̄. Eɓánjá ɓwǎm ɓwá kíɛla mbóa sáwá ɓó tití ó byala ɓé wóló ndé ó dúɓɛ ná di ɓɛ̂n jénéa lá Nyambe nú ɓotí nú maŋgeá. Wɛ́ŋgɛ̄ di makasá mú ná sáwá mɔɔ́ nú bíáɓɛ́ nú bíánɛ́ ɓá sí maléɛnɔ́ pɛ́ tɔ túɓa dína eɓánjá ɓeɓoló ɓáō ɓá atɔ pɔ́ ónyólá mɔmɛnɛ. Ó ɗói láō ndé dí mālanɔ́ Tatan ó sɔ́ɔ́ntanɛ mambo mɔɔ́ má yé na ekombo na ɓola jɔŋgɛlɛ láō. Ɗói láō dí manyɔ́nyɛ́ sɔ́ matôy mánú. Mundumbu mwáō mú masɛsɛ́ byala. Ɓɔŋgɔ́ ɓwáō pɛ́ ɓó mashwashwá mabíɛ́ ná ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓé ɓeseŋgédí ɓá tɛ́mɛ́ iyɔ́ ó yén enaŋga wêy ɓá bíena mbóa e sibɔ́l. Mɔ́ dí mālanɔ́ kasa wɛ́ŋgɛ̄ e ndé tetɛ́ mudúlɛ mukílo nyé ndé mutátedi níka e ndé ná sáwá e ɓɛ̂n ɓaɓoledi ɓá lóɓa e ɓɛ́nɛ́ pɛ́ ɓaɓoledi ɓá mbóa. Na malá ó kasa mɔ́, tetɛ́ mutátedi dína ná mudúlɛ mukílo. Nde na mɛndɛ́ ó ɓola nú nyéná lénɔ̄ kasa wɛ́ŋgɛ̄ eyala ná mɔ́mɛ́nɛ́ ó mbadinɛ́ ná nyáŋgámɛ́n á láŋgwɛ mbóa njá énɔ̄ na sɛŋsɛŋ tetɛ́ ɓepɔyédi ɓá ɓwǎm̀. Na som, musango mú ɓɛ́ na binyɔ́, ne ndé mutatedi bodula mukilo, mukil é kalé, e kalá bɔni, bɔná mukilo, mukil é ɓaŋ, e ɓaŋ eseŋgwa, eseŋgwa samɛ, sama dibaŋga. Na sú etɛ́ óní nyɔŋɔn kɛ́ wǎ sɔ́ntân mutɔ́mbɔ́ mwíná ná búsédinɔ́. Ne ndé mutátedi kanɛ́ ní níka nyá a bísɛnɔ́ ndé mutátedi nyá mudí na nyá ɓeɓoló sé tɔ nyá ɓepopo, sé tɔ nyá e yemá ɓwaɓá, ndé nyá e yemá esóŋgɔ. Nyá a wɛ́lɛ́ diá ó ɓoló ná ní mbóa nyá a lɛ́ ó ɓosó. Ne ndé mutilɛ́ kálati nú ɓɛ́n kɔndɔ́ nyá sám nyá Kamerun nyá ɓatilɛ́ kálati na bukɛ́ maloko ní kɔndɔ́ ndé ɓá ɓélɛ́nɔ̄ ná Épi national de littérature. Na tidi Bible na Kosi, la Bible et les canons, ni busi aux éditions Afrique Avenir, ni ben acte 3 nyende onyora mutate di loti na same nyina nyan bila bat wonja Sunya teme la sim tengene bakala ba France na tidi mpe kakala ti abuse sul munia nikanyende munia mwa tobotobo oma no be wedi ewanje gomba nyama polisa kangubu bisuwa nikala ti mpe ni omundima wase omalondo mbande na muke Douala Mangabel Mwanita Cameroun Tete Kombo o Nditila la tobotobo babele na Nkuma Jemea. Nkuma Jemea nyena mwenjam nyawuse na msanko David Mbanga Eyombwan nde atidi nikalati nde mbande na bodimo jokalao di ndene o mundima wasi noki malobe lobi bilaba malobe na ngomingan. Na ta malobe oteni meneneni babe na basi ben lakisan unyola mabie na bulalabu ba di piano na ba ba koyo na moka pe maloko mapepe jita au cinéma ka Kwame Nkrumah babeni kana nunya muna Afrika panafricaniste mbanu bodule mukilo lobi dina la la maloko na aves bodule mukilo. Momenenu ta ekumbwango ya Cameroun na tumba longo la sawa de mamambo mese mapaki bondene disombwa na onongi pondango na dia omlema nan tonja abuna mbo wanya po wandi kasamo la seba isemo wa yende swa jongele nena na baise mutatedi nyena nyena biso owenge o mboa sawa wenge mbembe ye nyai na nyai mambo mata kisema tu tutse milema me pe wonja longe omboa di ya ino di ya beno jongele la na songu na lokasimba na musango na bane pe di ndina la nyu munyenge la émission ya nyu na teme iyo ni kana biolo sontane na sawa ye yo sontan so ni kana biso be na labola ne mudi mbole na bato ba mundi ba ebe tinya jene ete na mutu e yo bibe nya liepso na mutu te yo ngingi ala de monyolo ni kana yini yo ye pe na ibe eyemblan ya kwedi ni sadi ba be na kweda mudi ni kana mudi mwa mutu mwa awo ke elonge adangwa monde bitandole ne obi dinge dinge bataka kwa na mort vivant ndeni kende na ngolimbale bon bocha kunda so mutu ino yo to so mudi mwa muwe nyana ay mabole ya mambo mina me mambo malonge adande anyonde ayande bana ayomonde biyenga asiben bitatidi ende mutu tonje ye nona epoye tonje ye nona ebole to ebolame omunyao nekana ende poa nyena satani nona da tonje aponda nde omepe so jumba wange na ombulopo na kanemi na Esdras ba ki wam na kamtonde omele so jere ta na bilabi pepe ba poso bina mo pe malamba to jita be bilabi nde na dimbambe di nongi epolo ina etiti epola onika inde na di timbinde kalambole wusu di timbinde kalambole na disi di sangamele nde esoka ya nditi ya mwititi oja na ne persona nginya mwene mwa eyala loba nde di mbambe so datan bakwa atena le otata biso bakwa atena di bele bambambe nde le ne so man okwa dinedin nde mapepe miso kande wa mepo na bo mina ma wa yakande nyolo ma wa loti na samelongo na mbana jombeya nani wele ndidia na lama mbana jombeya nani wele ndidia na lama na de mutandenge bo biso diwe ma o malama nyani kandi po no jungwa mio nyana. Batatedi ba nika na kola mundi etande ebolo bato bese obolo kabiana ngete mo alono mbowa nya alopete ndi o madiba otapololo ene pasi bamedi ba iwiye bena balinge mbowa babodi na mbowa esaba esanda esi esiko odibu kane ekuino wenge omusula nde wasono ba Douala Manga Bel kabiana ponda pe baba mano mbowa nya kokompetende kaneni lumene no somoni katata odikoso mamboji ta mabobe matomba te otindi te yinkweda epaimpai na ya konjo omende nongo bosinga bwa bona nyangu omende nongo jandisela mbowa nyana basandise babato bese na bele nowa babanda bambowa be na bende ero nika bana bambowa batobotobo basandise basabanga mbowa basabanga nde odimenela sampe bina babula renti nde banongo pete mo miyanga dumabu ombusa mwama mibu obe mpeso pata bato dino nde elalo o bambato na bele nowa na bele batateti na bele baneti wanongo mpe so bambiso ya bele babona bato ba eyema bwaba binyo mpe la bele baana bato ba mangurungwete nde mangurungwete minde parti ya politique nde bato be politicien bende eyema bwaba nika nde babela beno nyana eyema bu ya topo wan po oje bale nde wawa kata je bale ke osenje eyema bwaba etopino ba atopo nde na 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 biso la kwa nde na tete ongwa nte ke la bwa nika nyana dibi na teta majongwa biso dadi bwenika monde la bwa nde eyema bwaba oyende ka diala bwaba diala bwaba na Douala nika nyende moto nuni be akwatana no moto abe diala bwaba nika na amiba okwata moto abe eyema bwaba nika nyena atopo jita be bibando kwa no wana mboa esanga membe nya bato bato pe bon nde tata so ba bato pe so ndi biso jita tata ba eyema bwaba mama gumese aloise mbo tete di somu o ba bese bebe senge di de na di nenge di pita na basonta ne mamojita onya di njala bela mio di maboso bodi no biso di sonta ne pete eyala ye bwaba ono bulamo o yeme ono bulamo o dia ono bulamo mamojita na monge bia ba bese be o besenge di basonta ne boko pe onya ni kande teme iyo ebe nonyonga batoka binyo di mala ototi osolo oyo ebambaso ye bolo momene wenge ye na emumbu ende tobotobo muna sangwa sumo toso sangwa sumo bobsane nyomon nye na nyende nu nubodi nyeme bole elonga lao na tumba lao di teme owonja ende tete tete kombo Rudolf Douala Mangabel nganda o nyawa tumba tosuninga jongela kwedao di tumbi mia tomininga bebe na woki wenge na mende tondo na denge na na solo umiodi mapibo waka mutatidi waka mboleda mboa waka motonya numo kende maluku na ebeda Rudolf Douala Mangabel na baesende nga ningando umene no wenge di jongela ola kwedi di won tole odi menela moto momene nyina babele no na titi kombo jokisela tete kombo mbute di didi di doli Lepe bwam na tobotobo o ebeda ekombwaso nde dibe na lumbwa bele na baponge mo na laali oboso nikanya pande kwana ombo wawana mbia mwa moto amwenya musi nongi te mo mwenya musa abwele te mo to moto ayi mapobolanika ene kombo eti ikabe binyolo uno biso be sedi uno dikwa no na be développer mambo mateng no dibina no moto ebe gomna ebe ebe organisation buku mo ba nongo mo jinge mo owuma itenge na langulao dibende langula mundima wase mwese mbo waso mbia musi bodi te nika tete kombo asi mongobele. Tete mbia mudi ansonde tata na mu bege te lame nyana onongi te opasa pasto mukile kale nuta muna mundo nya Cameroun nya boso obusala la mikoma na fensi e ebasa Baptiste elo ombenge ojokwa nde awa bila bepo akusa maleta mago nana aiwe bolo nanika aja mwane mwambo biana akusa wonja jongelelao disi wute na mbiamo bisoso ne la bole nika pele na minele no muna nyangwa mbese ba mbia mese mina bato batolotolo babusi no bena ebe babwa bekwa konjo ebe na babodi malonge mabu ebe na banongomba bo malonge mabu nyana yapa na leçon ntambe bema nde mibia mise misele bolise babo odimene beno na pastor nya be likipa dubele tete dubele o tete kombo nde na be na basena na be na kane na tete kombo e mbabe o mwase mwese kamoto nukuti kwela kojo nya mwase ni kana crime contre l'humanité ba ba bato ba boya ngo biso ni ke ese mbabe e kasabe ah mabu miso jita na malondo jita obana ngando to so jongele la muna mbowa kidi mo mende milondi songe anabo tete disom la na monge pe biana wenge moto te nye obesengedi to bisole o dieneli kun la mbongo o wanan timendende timbane mukuta mwa mabie ebanjana lejo kwa mambo jita didube pena didube obenno moto ena ala ngando nyana ende muna sawa mope onyula nje ponda te dibe nona longele tete kombo nyodi mam owa nongi ponda omuwaso nyodi mam malande tatan o dutiarongo lena omende no oswasha na telebiso etelango ya te biso na ondokoto ininga nja moso ba abele no nja moso nuta tete komboye sumani ngando di mala no di boto sanja di boto kaba nja so monye tete komboye na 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 mimi di be mbuta ni ba nyine mbuta nyinde na tete kombo ni kanya plan de kwala na nje tombia la bene nja sonye tete komboye. Tete Kombo ni kanya kwala France na le chef de la nation. Eh, c'est le chef de la nation, c'est le père de la nation. Ni kanya ni kanya plan kwala. Eh ben, mais télé di ba tete kombo nde epene tete kombo obina di na dita di wana mpungu o minemi ya jita nyana ete plana bato ba pepe pe babe tete kombo na nika de monde tete kombo kanini o kwala bana ba mbwa jita ba mande ungando senga miti njomba ngoso ya longo be njomba songo na nika nde Tobotobo nye ote nye na mbowa esi sontanɛ mɔ. Mbowa bete na nya sontanɛ mɔ. Ni kana bana ba mbowa bese. Banga sonta njanuta tete kombo Douala manga bel. Nde bana e manongo mo odidi mene. Lena bato jita ba atele enomo. Awokode jaman atande mwanela bonanjo alati komuyese bane baneti ba matumba bese na baponge nduta lamoli tobo tobo wanga no sontane onyola Douala manga linde mudi mwao mudi Douala manga atano abene mudi sondi bisola abele lona loba oyana tete abele na atoko bato botia dipula la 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 nyongo atowa ndabo awa ngenge ti ponye donc ya plana ni ngenge ti nde esobe mu mudi tete kombo abola neno o oteme buso bwa nyamsedi mukama dise mu mudi si bene lao nde bana jita ba mandise no nge na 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 tonende babola no mudi ma tete kombo mutamo tete mo alinge amo oyani kandi ya ba so no mbo aponda ese na eso ntano na mamu ma mudi na bato nde na babule na mudi be di wengi san jita na bato babule na yobo to so eyobo ye na bato ba po o munanga to jongele ba mene no mo mudi mo aba ese da linde makane mudi mo aba ese da linde kanda lada binyo sontana ponda adama bele no ha bato ba po elingi ya moto kem mo atandi na lubalao atandi akane nyana atandi Christian yo na nyambaki misontane esuka ya Kristo neni anga anga no ubula mo ubungelao obiani dibao na unyone na disi mere so na yo kedi po unya mudi nika moto te apo te obele mudi na nyana so talaka tele du ngisan bi ala jana bila bela so ja bila le ngisan bi ala sami unda bi ma be yobu te kombo atande moto nu wasi nginya mudi di wengisan na yime nginya yese ya mudi mawasi di lambo ndele tobo tobo na plano na mbowa e son tan wenge na di ton di te di wasele mudi mwa tete kombo ndi wano o teme wunja obo soba moto nunongi mo nkoma wabomande ni ya bato obibel ka ba Paolo na di ka wabomande babo obibel ka bende bato bena ba be mudi mwa tobo tobo mwa luba otete na bo obanika bale ba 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 batimbili nungame anunga nde ba ba na musa ngese epumango bale batimbili be bakum bale bakwande na ha nongo nika momenya bwanji nongo be abese otete otete mene ngena maseno punda te nkamwa na bilangwe dibam onyola mbowa sawa na lale omudi isala wasana akwala mukala na kem abangi moni nyanje ba ba mbe se wenge be mabanga no moni nyanje be mabanga no moni mwatiti moni mama ya nyanje ba mabanga no nyana mudi babe no musalu mudi mi di de bisola be ona ni kalume no no midi mi be mamene mi midi mi salu gita ni ka moso ni ga be no na midi mabobe moso ni ga be na midi mabobe mota be sote midi mabobe ay me ndoto bakala ba ba be bo wa ba mandise muna mo andise wuma ese ba ne ba na be se be be tola ko eh ba to be mbo wa ba dia ba banika donc to mi ko da konjo dimongeno nde esi ngodi tende wana tombwane lao ombwasu onyana disongo mo o mundi. Ok tete disom dimonge biana kasala wa wenge tete utatedi la bolana disi bepe babe na baben beye me babwa ba disi bepe besukudu nde wenge oso sende biso o esukulu na somjita. Tete anamse mio anamse pe Dikalo TV. Dimala ó nɔŋgɔ ndɔkɔ pɔ́ ní awûmsɛ ebanjá bwambo jǐta bwá aɓáísɛ́ son awûmsɛ la aɓáísɛ́ ómbúsá byɛ̌i ɓá bakálá óbóná ɓá lómeye bisɔ́ son a póndá wûmsɛ ɓoŋgo ɓá ɓélɛ́ mɔ́ ná jingle. Ómbúsá wûmsɛ láso, disômba ɓɛ́sɛ̄ ɓé mbúsá byɛ̌i ɓá bakálá ónyólá ebolá bwambénɔ̄ ó ɓola. Tetɛ́ dimalánɛ́ ebolá sú ɓosó na myɔ́ dí mábupɛ́. Wǎ bupsa ɓetélédi wénɔ̄ wá ɓola bisɔ́. Na mambo ó ɓodínɔ̄ ná dísɔ̂ntane na dísɔ̂ntane njé Tete Kombo na ewɛnjé ánɔ̄ kɔ́psá na mundí ló ɓá ɓodí nɔmɔ. Wǎ ka mú ná sáwá ndé na mú ná Kamerun. Na ɓáísɛ tɛ́ wá myɔ́dí tɔ sɔ́ mbóa sáwá nyɛ́sɛ̄ e ɓáísɛ tɛ́ wá myɔ́dí wɛ́ŋgɛ̄ ná ó mundí Tete Kombo á táɓɛ́nɛ̄ na ewɛnjí yé ná ánɔ̄ kɔ́psán na ɓesɔmbɛ́ ɓá wɛ́ŋgɛ̄ myɔ́dí mɛ́ndɛ̄ ná tetɛ́ o mɔŋgɛ́ bíá ná ɓesɔmbɛ́ ɓá wɛ́ŋgɛ̄ ɓá e bupɛ́ myǎm má mundí má Tete Kombo mbúsa tɔ kɛ́m. Kɛm. Ɓesɔmbɛ́ ɓé mabupɛ́. Tela enyolo tete. Mboa nyé singani wa. Ɓesɔmbɛ́ eh, ndibe muni yango akwale na si vieillesse pouvait, si jeunesse savait. Ɓesɔmbɛ́ kalambola boso bayebi mimi yango. Ombwana lidjuka mo o théâtre, litila mo o kati. Na pala ngo asona byango. Jalo o bisukulu bo. Nyana ni kati njankuma jeme ya e nyema bele o o bisukulu o classe iwo. Nde ni mwana bana ba yi classe. Masandi to ikati. Bela ndito mo. Ba bi to la mo. Ye to mi otin. Nde ombasa ni kana be nde besombe bena be o sukulu. Ye na ba be no. Ba be bitemo ba mbena ba tito besukulu. To ba mbena ba be ne wala mela be bolo na be bolo ba nye nye be na be mundi be be mundi. Be ma wane to. Wa me sonta ne book mena besombe be o e be yedi e wo ye na ba titi no na ba sonta ne. Di be na biso mo medise we ni sa e be da bu be we be be di ba bu. Eh na ba ba sonta ne. De ya plana ni nyango kalambola boso mise biane noke noke dimenela o la nje ebola ne na dimenela o la muti lambola boso di biana lambola donde ma ba muna te ama o nongo nika ka momene na na bete o pola douala manga na usande bole ya neni mba ninde bole ya neni wenge batate di binde kwa na nje ma mambo mesende ma wusa ma wusa o kodise bisombe baso kabiana bibe ponda po nginya buka biso lumla ngeti mba nika neno topo mba na sandise miangadu to mina sangwa madie nomba to mama mbene na sandise eh nebe tengu tilunga tino na mesende nde wombute eh mambo o obulana bisombe bisontane mambo ni kene na ndikadi mene meri ma ma mindi mese omunda wasi mende meri mena maben ebulu ujabwele bebe ma sito nyana moto apo meri na apla pongo dambu ndi ma meri ma bu mojungwan mondi ma ma wele no la Nika wuma yina bima bambowa momene base no obe bato ba bene no epolo opo. Tete tete so nyanda njo lakise mba Wele. na kewa nyana lende umbwa sawa mtundu atopote mutu angama ensese ngamo nde kana leno nde oybulu ye na ya ba isena babese obebe obesengedi babale biso matoi mabu oyene nanga ya we basontane bwambwa nje na ono bolaka beteledi dikwa te ekwala besombe nde walote djombwa o mambo wa gita toso o betika njita bato bena bamandise minyangadu epu nepu bende manea jitala ngedi bende manea wapope obomana manea mo mabende muntu bambu mo mabende musamba mwambu mbo babende mulombi mwambu tata ndele no jene manea na mimbu misadi kanjedi beno ombowa mo ebelebele kanjedi beno o o o o omane matumba o tata nde mbane mania mata bene musamba mbu mulombi mwambu mudibwa mwambu batiti besombe nde walo pete djombo awenge onye atete nyungu batopono bandi nde minyangadu oniponda mamania mata bene mimbu matano o bediedi na nsima sontanso neni baplano nde sokele Biso. Mbe ye beida jandisela minyangadu onyolo. Oyi kongo di use owa sonde babe ona nkungumbele nyana dalasu la mota sawala bosodi nkungumbele ni kende na oyebi nyanyo jobe. Na ikwa dina banedi ba titi na ala bende miedo ba iseno onya bisombe. Nde banedi be ete nde bane pe bati banedi be ete ni kana oben mambo wa mina banedi ba ibe accès ete nyana ba bene mobi. Nde ba bene mo ba diande bisombe yana ba sango na banyango be se ba ba bo le wote mosunga ma manga dino bite. Hey. Banedi pe ba mande yidi oyo polo bina babino na be be ni babu. Ba pe ba. Aha yende kungumbele to nde wana laba bato bese osonta ne mudi mwa tete komundele mwenya nyana. Mundele mwenya. Waponde wa uma. Ke be esombe to to eyuma moto. Eh be sombe be yuma moto oyo be te mudi dola manga ta bene ni kana oyo be te mudi lo ba bana na otonde ekombwango ke ni kende na ye nongo elangisa na diba mundu ba mutu wenga panga mokiele. Eh. Ala ala kombo ala ombo kombo abola bema sawa moni a a a ala oba onda miti apombwa suti na mse diba ala obona nde kiela panga mo nje ye ya ya bole dilambo de la bole o mambo amasu onyunga na o o o mitango na obine bema nde ombasa mwani kaso oben na bile ni kana structuration nyamboa. Elongeti. Eh, Elongeti. Longe ya lamboa sunya sawa diti Boki sepela mo. Lende ewolo lende ewolo nina nongia wa bilangisa njita bina bina bisuka na balingisa bato. Tete e no ko be langisa lende lende na di teme yo lende na di teme yo. La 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 ma di meso we masulinga. La we ma. Nyana ntana kwala mairie so naponda mairie mabende ebola tobo tobo banga no bola ombwabu na bwambo bwabu na bima babu wenge momene tisengina conseil régional nye nde todisisi ya mobebe ti ma wana tolambo tola mongele matubutubu tola jagbelela mbowa bebe longisana bena benge bagomna bebe minyakisana owele mabondoko mina o o proposition nga nga pongi no babo na bele no na conservatoire municipal be majita babo tia uli olongisane sontane tola bato jene la bato mbowa nde wolo yipo nde wolo ya to menyango mesela to ponde ni monika. O autant de sontana nguma jene ya nyena loki no o dimene dindene osibe e elongisana we na wono na wongwa unongo wala uwelenga uye nongo wongwa na plate jumbane ba mutate di babu uno o O mimbu ma mudi bwa tona botiti. Donc mbuwa ebeni pasa belongisana to be bena be ka structure ya gomna be mombuya, be mombuya biso tobo tobo ye be mombuya lunga be la mboa tobo tobo. Bon, di quoi leso est-ce que omene kanga bol ya bana ya ma o mundi o kata bona bedi o ko bona njo wa le basa o timbe wone omene kanga bol nya bana o etiti omene kanga basket nya bana omene ba mukandi ngia mto amdu meba ndeita iti. Bon, o di di tsogele matumba mese ala je bale ala o bona musadi o ben bolongi bwa maloko o ben théâtre o théâtre kanu wasingano na théâtre Daniel Sorano de Dakar. Nde bana apongo proposition na bongwamba oyo nga théâtre Bodule Mukilo de Douala oya na ben expertise bien fait. Ah oui. O bene ni alambula bwam bato ba poite Douala bene na e Douala pe ba langa pon kati nya théâtre nyende lambola langa kati jo kwa mo bolamo nyende lambola di bien et ti be ma ba maloko. Bon, di ben so to lambola be be ma to umbada di mbambe mo mene di kwa no so na ba ne di be ba de be ba diele di di mbambe ba pongi ni ka ndina ba diele ne mo mbadi na ngondo yoki wenge di pongi festival nya nya ga bona mkilo kiele. Bon, nde di wengi sa mo mene le otete na di mbambe na wedi na boluli di wengisa mo me ba ibito mo na culture na art be di wengisa art nyende professionnel nyende rentrée de devise nyende moni ne nkadi no na mukandi bengere mukandi o Afrika na mukandi bipulu na mukandi mujuma wase nyana na pongo art na tidite kati e mande muda wase no se nde culture nyende na la le o mausolée moi gosodine di singa dote di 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 pebelimbi di di pebelimbi di pomwe bema. Bon, di tikite oni contexte di ma we ma yo di si ma yepe to wala buso nyana osonge na mutate di bodula mkilo ne no wenge de na bote no kwa bebe ma to le bebe mangea ombo to le ebe banedi ebe bane bana ba mundi be se bina moto te akwe yao la dimene la ebolo bembe kwa di ya kwa la mo ndi be si masengani be makoto mato ma bato o di wengisa wa sukande be ne bato be na ba sukande lingena o ba kwa bi majita nde dimbambe le sonde ke usu aussi o sabwele te dimbambe longo boluli bongo o dimene la la wedi wa kumo jumbala bane o tele te itele yese nyanyu nyapo loba anam sepion nde o tele te itele yese nya te nya sawa me noti nya le be ma sawa te o me mo ma ba porte so le dinga di ba bakala ba wa plan ba petit na lango wa ba munga so nde bakala nyani kande ba bino bien bakala bese de be bino to lambolaso. E tete di somu na dube pon teme iyo etimbinde ponda esukolo nya tobo tobo na mutatedi nye o dikalo lo sete we makenika ya we bwa mjita di somu dita Dikalo TV ba mala ne ebola boya ye ne biam oboso na monge bia ba be sebe be sengedi be munyenge ebanja tete ebola bisona di sonta ne lenje di sonta ne nje mboa di kusepe miano mwa jabwele di mbambela so na busedi na bola na mboa so to sonyo monya we mbusa isonta ne na we mala iyo to so temela iyo lende lambole na langame no obola ke mboa emalo di malamio di maso oboso na baise tete kaneni onongino elangi sanso na ponda onyola ndange ye omundi na bibongo mba diele indange obabe na be masontane nga ome bon me meri me mundi na me mete Mambo díta máŋgámɛ́ embolanɛ na índɛŋɛ́, ɓeɗǒmsédí jǐta ɓá ŋgâ mlɔŋgɔɓɛ na ɓebɔ́ŋgɔ ndé di mɛ̌ póndá yɛ́sɛ̄ ná eɓoló ábū ó mbúsá maŋdá mábū ómɛ́ tɔ lambo dí íɓolane, misíá má tɛ́ɓɛ́ tɔ mɔ́ mí maseŋgane mbá na púlásɔ́ ɓá esɛ titɛ́ ka wǎ nyɛ́ ná nyé ó eɓoló á mbóa mimbú ó ekwálé. La ápɔ pɛ́ dí nlambo dí ɓélɛ́nɔ̄ ná jaba lá ɓetɔ́tí lá ŋgínya lá pouvoir de centralisation dí pɔí ó mundi. Ŋga tê nsɔ́ ndé mbóa á sáwá é mɛ́ndɛnɔ́ tombwanɛí tɔ súníŋgá di mɛndɛ́ ó wala ó mpɔsɔ́ko ná dí tɛ́sɛ ɓebɔ́ŋgɔ dí tɛ́sɛ pɛ́ ndaŋɛ́ ó mbóa tɛ́. Ó jɛ́nɛ lɔ́ŋgɔ́ lá maŋgo. Njá eɓolédí ya tobotobo yáŋgámɛ́ m̀ɓɛɛ ná ndaŋɛ́ yásū í pumwɛ ndé ɓɛ́ ɓelóŋgísán ɓá ɓoleɛ́ mambóa másū tobotobo. Na botia nde na so na miango. E tete. Ke na pla ojokise Bible na mkai miango maloti na sami. Na lo ombasa mwa miomo mi douala wa. Na ma mio masuwele. Ma mio bala ngwene bana na alende ombenge. Ombenge ndi badie di ba ma mio bino na na kuse jongwane. Na nongi avion na la benge. Kana na bino menge. Nde na powo. Nde ba pe balangu yamba na kem. Di ben jihu. O Cameroun. Nanga men dum se bi bi ma. Wa me wo sontane. Lokola mbole ndi bongo. Di loko ndile onya bembe kwadi gono otele ni nka nyana. Ba wanji so diwongi la mboa. Nde ipoite ndi diwongi le duala wa. Diwana mwano. Jala bele ndena. Omoni. Ambomo sito omundo omulokonde. Dalote o. Balangu ino bisona di maba ba ti mise ndi biso wana na bio di maba ndi bio e bi no na sabanga o. Di ba ndi ba kwala di. Monde Paul bodi m alongi nona ndi ya ya onde bole ba moni nkuta e na to to to. Ndi ya ya onde bole biso modi o mkuta. Kunyana mande opla o ute. Bana de timbe. Ndi onya ni kande obwana bana ba Cameroun bese. Ba bene ba bene ni kana nji jigbo to to so ebolo mbowa bu yena ya bule na ya bwele ni mbowa. Nyana ni ke ke bola ni nyama buso. Monde ba bino bebe ma bena be wenge mama nyang ma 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 magona bena be wenge nde nje iye jene ne yende na tora mo titi suwele titi mposo ko mo isopo na plan bi se biona yela bola mposo ko mo menela e ma baba e ma baba ko ite biona ngo mo tota no nge ba tota ba la le ti se dina ti se la dina linde lambole le wuncha na mutute iti iti lambola la longo mking mposo ko mo nde lambole wuncha na mutute nikana mutu ina akwana ama mposo ko ina akwana aimala moto ina poso mu moto nye okunda moto ina poso moto nchi okunda nde mbowa mu nyanga me ekombo yese mo yame de betika ekombo ewo nyanje bane babino ni kabuka biso na iposite wa ndebe na wonde di okunda wenge nde omba mwanu na wana no nyana ne ne de o oyene pasi ne de ne pasi na chi o pasango ne ko zipeto wa nde mwanu na wana ne nyambo wa omba mo obo ina mu mwanu mu ko se suo le na ekombo ya na robo la mianu mese ombo wa na mi mianu bi ni la ngwe tete disomu na bo cha so bele e ba ba ma le ko se na moto ta posinde na mudi nyana disi bia pe mu poso ko na onyana e posa bi te di pongo pongo be kwa diwa aha Onongiso mboma nyama adi epe wamene nyana oposi moto wame oyibe etolambo abole ngutanu wamene mposi mo pe obe etolambo ah na bele pe baba male kosobe na botia bele bambe po na bele binyo abana ba Cameroun lo male oposobe na lobi na lo posobe ne la Cameroun babe na ba posi binyo na babe na ba bangi pose na babe na basi posi binyo bele buna nyangwani longo de sontane nyenge mwani mwanga de bena lo aja so okonda lo tano lo pula na lo bole so nimboa na babu na nyangwani bese c'est topé di so la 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 le kongongo lina wa banona ha de momene upoi wala bwa pona otiyo mangungu te masu de bato bese na ti nyakisa obe mangungu ete obe bato kabiso bina linde nje ba na troisième voie biso bila la te ba bato bese na porte ntete te nde mi odi ma bu pe ma pono onya na disontane na obebele di be na di be mba na mboa bo bena ba mo kanje we no kwala esi mapula mkeng na moto aleti di se dina okala ta mposoko toso bene kala ta omapima mposoko toso bene kala ta mposoko moto te anga me nde o poso nunye na jongela o na sontan la o la tutenu mba na mende so ba ese mi miodi o bene betikan te nde mi ne amese di bino mi la di meno na mi nongi buja dianongo dianongo e malo sambwala o bene be kombo ni kandi toso mane matumba ni kandi babwa no mo ete boso bane bi ndembusa toso na dia di wodi si makaka tibova mabomba mabu makaka bende na ba abese na bam ebe nunye na nubambe mo ebe nunkwe msinga ebe nunkuboninka nde kombo sawa dianongo dianongo e malo sambwala asimenene ombo sawa dia di wodi si makaka dibomba e menene babena dibele no esi betu ba dina la moto tomo beyeme ba nyaba toso baba mangulumbete toso baba yima ba baba moto te amumbu yande momene ombo wa susawa moto te aplande bwambwa momene nde ema pula bwambwa momene munyenga mwa mwende na atombwa ne mbusa mbowa na bwambu bwa baba ba London toso na bwambu bwa toso na nginya moni toso na nginya pasa breti na nika nde mbowa nde emale obolo ne onyana wombo te bene bipolu bese ndane yese na bamba na nyundi mabu nde mete bibongo mbese na bamba na nyundi mabu nde mete to bato pedi bena bamale je o epepa ndene ya mambenda o ya wonde dibele no na Assemblée nationale bende bana ba mamboa nde omboa so niketiti na pula sonde tatan setope ka mu nyena nyende moto nyena numane nyola na mboa abwele dimbambe busedi na mboa nyale buso tatan tokala tabusangi ekwana bola kinya mambo makinya loba pe mambo ma loba kamuta tedi tete nja malia oweno na ubula mbowa sawa o yene nanga yawe na dinala te ojabanele moto te asonta nena mbole da loba nde apepele biso wende biso bana sawa ba be basanga dojita na rapongo kumba na biso nde dikasi e basika bato baboso nde badimbe na bakasi no ebasi banyi pe ebasi mila banyi loba mila basi sonta na baju batande na loba ite na babo badipa obila bese onda banyi no loba mila badipe ande odi di mendelele no nyana sawa edu be loba sawa edu be njusu na nyanga manya na nyai na wala la songo odi pa songo songo ina langa nonde obula edube edube endene be di mondia te na mini di dipa di toposo be mabobi na di koma nyele manya na nyai oti ninde kwala asawa ninde kwa sanwa tongwa na dikalo TV mbam. Monde ya bole na dila te di sontanele ye yala loba nde bo biso nginya na disibe o dimose to omo mbwaso langa me nkane jita langa me nkanda neda langa me nkanda neda ni kene na wa jese wa mene njai ni nyamila lo mwese na bulu nende yo yala muna yango akwala ntatedi bana tina bwanika ndi wa wa place na loba ungwangwa ndi wa mapla bwanje loba aba senoa biso besele na di bwanika o lebi pe mundi mwa yona oninive yona alango ino kinga ininive na loba akokise wana mundi mungu mwese na ba yana loba akokise mundi nya badielemo akokise mundi to mbia unya budielemo budielemo ite bobe abete dion bobe a a a loise te mboa na mbia loba akokise mo nyona abono kwala nika oninive kinga ninive ebele bana ba mundi mwa mbese ebele na bona singi ba bese ba jai dinga nyamla lo mwese na budu yolanga bibe yolanga bibe si tolaka kaka magic to ya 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 nana mundi mwa ninive ngode yo sawa etitina ewema yo etum te luba ino etum na babo luba nika yende mundi mwa bwa mbopeti nika sonde tete kombata na bene mu mundi leno pe kwana ya plana ambu anyese abana bambese abona yangwa biso bese di wase de mu mundi biso bese la beni ka dola manga dutia sonje yibale be kasawa nyakiele ite anamse sawa Disom anamse pe Cameroun disom tete munyenge o mulema mwa moto te na mongele nika babesebe o besengedi ba teme iyo oben oyen enangani ya wei di mongele pe biana babesebe na basengane biso babo munyenge osenga be di nyonye matoi mabu bongo bena boshwasho bosese mongele olokwa samba bo na eyeme ye na ewam ebolane pe mundima loba ebanja mo ende mbolela loba wenge so dimala okwese ebola su mbanye langwe nye tope mi miango toso mbanye na nye tele na lie binyo njanye na nye tope nende sango kinye nya kinya dibokwa tanga obone ule bona njanga bona diboti bona teki o bonebela na muyabe pe na mutu babele nona dipanda tela anet o bo ndela bele bana omiang obona ndong ombusa biaiba bakala pe oben bato batobotobo bena batuse maniolo mini bongo na mabumabu na binyo lo kusi dala bwam na malea mabwam tonguya na tete mutatedi Botule mudule Mukilo. mukilo Aves e dimala so tatan okwese ndela akwese nebuka te wenge tobotobo ebanja wakasa te kaisa wabolande mambo makaisa wakasa pe te loba wabolande mambo maloba tete boya biso sona mkani kande eyala esukandi so et sélection du Kane. Tete disomna otubele din dikalo la télévision au Sawa na au Cameroun. Namse muna te nya bole bolo wang. Bola babo di billet na nge amle matobo tobo onya yele kombo isi biloba na ba wele wala ne jongele labu la wemse mbowa oyo oboso onya na mwasinge di satan ameka mongele jita ninka na masika ta mwanga ndi dinso tibake wamo na sula émission si asu na mote atimbe na musango atombane pe bowenda ibolao na journaliste pe ibene miam misawedi matobotobo mina mimale na ibolo babola no onyola mbwasu na munduma wase mwese masoma ujina.